Ingti, pini ladak 2 nong Dolamara Bapuram Tokbi Bhokto Gaon PS Committee kesengmi along neliphan apu nangketangpon ke Finance Secretary apu dengdunlo, ning samjin ning klaret pen chedondunlo. Neli Duarbagori Karbi Solangdo arat aphan pachiniji alamthe ke ake-ong ke pudam-o mo avelo. Non kevangjilang MP election kepathuji apor ke ke-ong dong a-vote kelong kepi-undunji, chepahaidunji aphan abangke hokpet rat chari asong puke ladak All Duarbagori Karbi APHLC asong chepangtangdun pen kadokave ningsi bidisi lamsi kisi chedonsar pen kemesen pen joike pen chepahaidundetji aphansi kadokave Karbi arat aphan pachinilo. Lapen ke haidunvekji, anghoi longdunvekji, ning kechethe dolo, mesenlo, Karbi penang an non ke kachinisi ke-onglo apot, mesenlo, lason kachini kebor-idun, mesen hokpet sot kormo keklem kejapon thek ke APHLC henlo non council chari sot kormo keklemponji, kepachunponji ke latum anvetlo, lapen anpar ke song kaprek atum ke keklem kecharipon thekji angthik-et pen keklem kepachunponji anat ke ning chethe thai avelo, la APHLC anvetlo. Apotsi kadokave korte ingjir do-an aphanta pachinilo, ning isi-et pen kadokave dorapet nang, tharapet nang, Inglongso khei isi ning isi dorapet ra mesen pen ke chepahaidundetji aphansi kadokave aphan pachinilo, kardom. Chinidetlo, sitame kedamtang sitame nelitum PS committee senglo, dei. PS committee senglo, halaso jongjong ini pu osomar rong ru kejui sonsi halahai atum abang hedi, mane BJP achamcha atum hedi, halaso neliphan lasonsi akoi vanglo, tane pini arni ta lam klar chipi methang rong isi monit pinak mati di, alam abangke, apotsi neli lam klar chipi halaso hedi. Non sang, non ason dak thang nelitum thelang arnisi nelitum halaso tame PS committee chesengponlo, la alangli ta dolo. Kalang, la alanglitum abangke avelang halaso hedi, tame nelitum dolo halaso. Tame halaso abangke ini pu osomar rong ru kejui a-TV sonsi pinchonglo he. Tame neli ta lam klar pipedetlo, lasi pini apor mesen ahut alanglitum aphanta puthot lamvoi kepiji aphansi siklo. Tame halaso arni alanglitum pulo, ahok tema neli ta pulo, neli ke kethan nangji abanglo, inut leader pulote ichoi chingchoi lok chole leader pu kali, monit atum aphan than nangji, pachini nangji, kachinine adim pachini nangji. Di, mane kele un-e adim paledun nangji, pleng kechot adim paplengdun nangji apotsi leader pupo. Chipu nangkoklo neli tame, thekthedet sitame, neli hem tame kedo keplang-o puta kali. Tame halaso arni alangtum aphan neli product lo mate thanlo, mumlo, alangtum nangkroilo. Malom-o apor abangke, tame alangtum abangke ahokpet alam abangke BJP agent pinaklo. Halaso hedi. Neli along non ason committee nangsengdunlo. Committee nangsengdundet pen arnisi aphi ke alanglitum media chipiphitlo, lam klar chipiphitlo. Je nelitum abangke nening kehang pen halaso committee along mate halaso amei along kedodun kali pusi pu halatum. Nelitum ke rong kejui damlo, thelang arni thang kam ave ma arnam chardom et, jat et pen kirtan savat det pen ma pu rong kejui dam masi phodun lok masi dodun kokchot pusi alangtum pu. Tame ahokpet alam abangke alanglitum pen chingvai rapet si committee seng nang, amuka la le arpu en nang, la en nang, hala en nang, ne la enpo pusi alangtum ta chingbaklo. Chidonsar pensi non ason resolution chepapasslo. Tame aphi abangke alangtum abangke neli abang ta chininedetlo, lasonji mene pu abangke hedi. Tame halatum abangke baki khini osomar atum abangke BJP agent pinaklo, halatum abangke hedi. Mane latum abangke pini pinta asonsi pilo ho. Latum abangke pine pina asonsi karlo system plangdetlo. Latum abangke nelitum APHLC atum aphan longlo nangkejodun a-system si mandet. Tame nelitum ning oi-e, tondak thaksi alanglitum halaso arni nelitum aphan nangchongthui nangchobeidet tame pini arni ako nelitum lason dak thak committee sengpon thu longlo. Lasi non kevangji lang along tame la-an sosi nelitum sengponji along kaprek kaprek sitame apotsi pini nanglitum aphan nangkepha mate halaso alam voi kipi thulong apot nanglitum aphan chorolo. Ma alanglitum aphan tame alanglitum ta ke ahokpet aning aklong pen keningje kangtungji ma keklem kangtungji pu kali tame alangtum along inut keja abang pulote dak ke BJP leader dolo, athe the-o BJP leader atum ta do rong. Nelitum adim ta hedi, halatum alam pen kaphere tahai pone tangka pharo pho suri isi kak pilok tahai lo he halaso ahut ke. Tame alangtum aphan ne pini arni ta lam klar pipe. Alangtum aphan ning ke-oi pele ne pini bangso alam roi kepi ta kali. Ajir dingklui pen pi nangkok ma pi rong pu tame Karbi Anglong achatai atum tame nangmatha nangne. Te nelitum rong isi masi pupu lam chepangjarlo pute hinglo dang hi, pu ajoine hi neli kedamtang an dojoi tame non apor abang ke neli tame mat ningjepon tum te tame ningjepon nangkok adim abang ke lahenlo. Lasi pini kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung ke lalo, lason abang ke nangne. Jongsi nang APHLC aphan, jongsi nangning dokde pute dokde joino. Dok pute nang APHLC along nangklemdunji te nangklemdun pamelo, nangklemdunde pute nangklemdundedet khangjang ta chok nelitum ke. Athe nelitum ke khei lapen longri aphan ajoine si nelitum ke APHLC along kam keklem. Ne amuka PMAY ahem keronji, Orunodoi nangpipo, job card nangpipo pu alam chak pen nelitum pini APHLC a-committee keseng kali lapen dak nelitum PS tame, APHLC a-PS, nelitum PS committee keseng tame Orunodoi, job card, PMAY ahem kechak pen nelitum pini labangso amei a-committee keseng ta kali. Pen Central Committee nelitum APHLC amahang kapathek sitame nelitum ke Orunodoi scheme pen job card scheme ke PMAY ahem keronji pule nelitum labangso a-chapter ke-en pen nelitum APHLC amahang kapathek kali. Lasi pini kadokave solangdo arat aphan tame lapu-an pensi neli lamthe rit cheklo, kardom.